Паланы школа тимнирге хазна ікінҷі чылы пирчеткен 10 000 салковай прай даа сӧбірелерге мағат хабазығ полча. Пістің республикада полызығ алҷаң 50 000 артинаң сӧбіре пенсия чыындызында пічікке кирілген. Хакасияда 95 000 олғанға мындағ полызығ кӧріл парған. Пу чылда ӱс пала школаға парча. Пу ахча мағат, ниме, полыс пирді. Пастағы пис классха парча. Ікінҷізі тӧрт классха, ӱзінҷізі пір классха парча. Пастағы классха парчатхан олғаннарға прай наа кип-азах аларға полған на паба-іҷе сағынча. Ағаа хоза ручка, тетрадьтар паза ӱгредіге кирек пасха даа ниме-нолар ал саларға кӱстенчелер. Пу ахча 6–18 частығ олғаннарға тӧлелче, паза ол школада алай ба интернатта ӱгренчеткен 18–23 частығ кинек чииттерге пирілче. 10 000 салковай олғаннарны школа тимнир ӱчӱн пирілче. Аның пічіктері 1 ноябрьға теере алылчалар. Анаң пасха чыл сай август тооза школазар чол-чӧрім иртірілче. Мында полған на чуртағҷы, идінҷек алай ба пірігістер кӧп палалығ, уйан чуртапчатхан сӧбірелердегі палаларға школа тимнирге полызығ итчелер. Надежда Боргоякова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.